Flamenco. El flamenco es un género musical originario de España y más concretamente de Andalucía, fruto de las influencias árabes, gitanas, procedentes de la India y la propia cultura ya asentada en la península ibérica. Su acusado carácter, fuerza y plasticidad hacen de este estilo uno de los de más personalidad e identidad. Jazz. Si hay algo que caracteriza al jazz es su capacidad de innovación, su gran riqueza rítmica, armónica y melódica y sobre todo el excepcional desarrollo de la composición en tiempo real, es decir, la improvisación. Como género nace a finales del siglo XIX, fruto de la combinación de la cultura americana, europea y sobre todo africana, ya que es en comunidad afroamericana donde se desarrollan las bases fundamentales de este estilo. El jazz es posiblemente la música más abierta y libre. Jazz flamenco es a través del estudio y la comprensión profunda de esos dos lenguajes musicales, el sumergirse en sus armonías, ritmos y melodías donde surge de forma natural la integración de ambos estilos. Se crea algo nuevo, heredero de lo mejor de cada lenguaje, aunando la libertad e improvisación del jazz con los ritmos y palos del flamenco, la riqueza armónica de uno con las cadencias características del otro, la voz excepcional de la guitarra hablando en el idioma del jazz. Podemos encontrar típicas manifestaciones armónicas del jazz en las interpretaciones e improvisaciones de estos músicos. Estos son algunos de los recursos empleados. Empleo de la escala alterada, progresiones 2-5 con tensiones, empleo de acordes dominantes sustitutos, acordes por cuartas, progresiones constantes de acordes cuya relación es de tercera. Tanto gitanos como negros salen de un periodo trágico de su historia marcado por persecuciones y menosprecio, y si todavía no se les acepta, por lo menos se les tolera. Con la llegada de los negros a Nueva Orleans, llega el blues, y con la obligación para los criollos de color de mezclarse a la minoría, empieza el proceso de síntesis de sus respectivas culturas, tradiciones y músicas, desembocando en la creación del estilo New Orleans. Al igual que el blues, el flamenco sale con los gitanos del anonimato y se va mezclando su repertorio primitivo, creando una síntesis entre el arte que traen los gitanos y la música popular andaluza de la época. Estos dos géneros van penetrando diversas capas sociales, aunque siendo todavía más bien populares, poco a poco se empieza a llamar gitanos y negros respectivamente para animar fiestas. El flamenco normaliza su situación dentro del pueblo andaluz y el jazz se va introduciendo en la cultura americana. Estas condiciones favorables son reforzadas por dos guerras. Al jazz, la Primera Guerra Mundial le ayudó a salir de las propias fronteras americanas. Lo que concierne al flamenco, la guerra de la independencia contra los franceses y el interés creciente por el romancero y el cancionero le ayudaron a implantarse definitivamente en la cultura andaluza. Estos dos fenómenos paralelos y similares hicieron madurar estos dos géneros y desembarcar en un periodo de éxito incomparable, la era del jazz y la era de los cafés cantantes. El jazz flamenco tiene su origen en la década de 1960, cuando comenzaron a surgir algunas propuestas primitivas de fusión con el flamenco de parte de artistas como Miles Davis y John Coltrane. Sin embargo, en España hubo de esperar hasta 1967, año en el que el saxofonista Pedro Iturralde editó su disco Jazz Flamenco, un disco que contaba con la colaboración de Paco de Lucía y que se consideraba usualmente como la obra fundamental del género. Abundaban en la idea de la fusión de ambos géneros, dentro de una corriente de renovación en el flamenco, que después se denominó Nuevo Flamenco, un concepto que Paco de Lucía reelaboró en sus trabajos con el sexteto integrado por él mismo. A partir de mediados de esa década, Benavent, Dantas y Pardo iniciaron sus carreras en solitario, ayudando a consolidar un estilo donde no tardaron en aparecer trabajos de figura del jazz español y el flamenco.